Chian kimonga dakpile misilaro. Sawaiko jrubatna man·gen ramram bilaka. Go, TikTok. Ripengrang rimchaksoa gitalgipa video-na, da·alde na·simangna prank-ni ong·daimna ia. Simsang chiko mesokatongaro, na·tok rim·giparang, ang·ki rim·giparangko na·tok gotokenga dakemina, ai, ua chiha chi dal·gipa dine. Iako batemina mesokatgen. Mikka wapettanga, bang·ede dal·bajajok. Kosakchi mikka wasa ga·sure dal·achimo. To na·simangna mesokatgene, ga·su pilimo. Yo, iwa. Ya. Ia an·seng hajok buring rara hachimro, iarangan dakemina. Chi dal·petemina iarangan pangsang sinakahamo. Biwalde dal·a ian dibamo. Ya. Diba mija gita dongja, mija dia gimikan dal·achim basakoba dal·petjoko. Nigrikemina mesoknamo. Iara. Chian kimonga dakpile misilaro. Ai, ua chipak yang ini gitnamo. Mikka wapetani wapetangaro. Chingni songo, dakoba. Iano ni dal·jok, amachisa dal·angskagen. Kosakchi mikka wasa. Ia chide dal·baro. Dal·de majal gujajok. Majal guacha, majal guakoba mesokatnan man·ja. Au. Camera ka·tonggipa dongosa majal guakoba mesokatna man·genchimo. Na·tokde man·aia majal gujala milade. Ia. Dal·ai biwaldemo. Sawaiko jrubatna man·gen ramram bilaka. Go, TikTok. Nebo ayo mo. Kama china dal·angiara. Mikka wasingaro diba. Satta unisa ibaijokmo abrirangan nibo. Guri dinak dakengaro. Majal guatode man·genchimkon, guenga. Majal a·bajajok, to na·simangna uno an·ching sri sri dake silgipako mesokatgenmo. Ian nibo rongti rarasaro. Da·o chi dal·changbaose. Mamung jochimo, katagenchim. Iara, warirangan chiseng dakaijok. Chisengba wari dakaijokmo, chi dal·jokode. Bawan wari, bawan chiseng aijajok. Dal·de dakpile dal·ja. Diba, na·simangna mesokata ong·airo. Oh, na·simangna video tariatna man·taijengaro, dakarangko vlog ka·e roengjokmo. Kema ka·ebjok. Basakoba na·simangna showroomko mesokattaigenmo, garirangni damrangko. Ba price-rangko, garirang mai mai garirang bajokmo. Basakoba singsui dongaibjok. Mesokatna man·aigenmo. Da·alni vlog-de ian ong·ainajok, Simsango. Re·jejopi alamala chi dal·ako mesokatasan ong·ainokmo. Iara. Aiwan wari chu·pratachim aiwanmo. Da·ode chiseng dake jokaijok, wari ka·sin niha jokamang. Na·tok donge ong·gonenge nokchim beran dike mikka waode na·tok ong·gonachimro. Dake minanga da·o ia gate angenmo, ia gatede chi jokjachim alamala dal·jokenga. Inoba na·tok roaiaro nakbarangoba. Ia gimikan miring mintal dake dongaengamo, mija chi dal·ani. Da·o ia gita re·angemina na·simangna mesokatnenro. Ia mikka wabataiengaro. A·brirangko nibo. Nokde ua kosako mo sepang aijok aiwa. Simsang rika manisa na·simangna video ka·baero. O iarangko an·chengrangko nibo an·cheng silamo. Tip top. Iarang nibo. An·cheng sila chirangba me·su bagan gitarang jok, kataengjok, ia. An·cheng ga·suanga. Ibo. Tip top mo. Yo. An·chengrangan ga·suak pilaka. Put put dakimo. Oh, naptomaia. An·ching salnagipade bang·chinge man·gnok. Ia, an·chingan chua da·nang. Aia, chiba, chipla. Iarangan an·ching rara. An·chingan ia chi dongjokode sri sri silachimba. Maningama na·tok! Ba. Ade da·alde vlog ka·na ibaro. Ia chidam puni gujokma. Maiko call-sikenga. An·chingan ga·suahamo. Maiko call-inga nara akin. Akin koha. Majal gubaka batang ajok maikora. Hoi, hoi, guating jok majal. Na·tok manara mina hai. Da·alde camera ka·tama enok majal gubako. Aya, an·ching chua. Naptomaia. Video-de iarangsan ong·aigen mo, ripengrang mitela sakantikon. Oh, ia, ni majal gubako na·simangna mesokgen aya. An·ching angan naptoma. Aya, naptoma di dakpli. Bo nina na·tok? Soksi dongakonba. Oh, aya bang·a jokdi. Aya. Na·adangba ma iba? Oe? Dalama. Tuna di. Gapung jok na·tok. Na·chi. Na·tok gaping jok. Bapare, da·sipungni hama? Ia na·tok mana konde? Bo nina na·tok. Nang·nikoba. Da·alde, goja. Simsang iji jinghe roengero. Oh, kisa rokbaha. Oh. Majal guat namtengjok. Dal·kalane. Ha, ya. Ei, salaiko tari chingbujok. Dongtela ma? Dongtela. Dongtela. Wow. Ui, ish. Mai kisa. Wai, wa, sintak donga mangsa. Ye, chonna de. Gotai bijok, gotai bijok, gotai bijok. Mantelaha ne? Kamsa longjamaina. Mantelaha. Kwak, kwak, dakado mo. Au. Dongan jama. Nje. Au, kasna de de. Chua.